men ko epen jiljilimjuon kōjeañ ej kar kōnono kaki, rej itok iuṃwin naan in kajin Greek ṇe, āinwōt ami jañin loe, parakletos eo me ej kōmeḷeḷe oktak in jān Amplified Bible eo, ak ukok eo ṇa etan Amplified Translation, ej letok kōmeḷeḷe kein me ikar wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ñan kōjeañ. Ekkar ñan eoon in ej ba, inaaj kajjitōk ippān Jema, ilo Jon 14 jebta kab 16 eoon ej ba, im inaaj kajjitōk ippān Jema, im enaaj kake ñan koṃ bar juon, meḷeḷein juon eo āinwōt e. Bar juon, kiiō men ko kaṇe rej laajrak iuṃwin naan ṇe kajin Greek ṇe, juon ri-kaenōṃṃan, juon ri-kakipilōklōk, ak juon counselor, juon ri-jipañ, juon ri-jar kōn kōj, im juon eo ej ri-e kōj, im juon eo ej kakajoor kōj, im āliktata juon eo ej kōpooj kōj, ak kōpooj mour kein ad. Amen. Enaaj pād ippād ñan jeṃḷọkin, ekkar ñan kalliṃur ṇe an Jisōs. Jetōb Kwōjarjar ejjab etal jān kōjeañ. Ejjañin bōjrak jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Elōñ eklejia rainin, im kabuñ ko rej jar kab wanlōñtak, rej ba ke Jetōb Kwōjarjar ejjab an tōre kein. Ak eḷap ad jeraaṃṃan bwe ṃool eo epād ippādeañ, im āinwōt an kar Jisōs ba ñe koṃ naaj jeḷā ṃool eo, ṃool eo enaaj naan im kwōjami. Im kōjeañ ej pād ijin kōnke Jetōb Kwōjarjar ej kakajoor kōj im jipañ kōj. Amen. Jān iien eo kwaar ḷotak āinwōt juon ri-Kristian, ak ḷotak āinwōt juon niñniñ ilo mour in Jetōb, ñan kiiō kwō rūtto lōktak, im jet rerūtto ilo mour in Jetōb, Jetōb Kwōjarjar ekar pād ippaṃ. Amen. Jetōb Kwōjarjar ejjañin ilọk. Jetōb Kwōjarjar ej pād wōt ippād. Im jej jeraaṃṃan armej ro an Anij, kōnke jej pād ilo kajoor in. Kōjeañ ar uñūri ilo Wōnjeḷọk kōn Jetōb Kwōjarjar, im jilu iaan men ko jekar tōpari. Juon, Jetōb Kwōjarjar ej ad ri-kaenōṃṃan. Jaar kōmeḷeḷeiki ilo Wōnjeḷọk, iban kanooj in bōk eḷap iien. Kein karuo, Jetōb Kwōjarjar ej juon counselor ak juon ri-kakipilōklōk. Ñe jej aikuj kapilōk kōn ta eo jepojak in kōṃṃane, ak naan ko jepojak in kwaḷọki jān lọñiid, ekkar bwe jen kajjitōk kapilōk jān Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im men eo kein kajilu kōjeañ ar bōjrak ie ilo Wōnjeḷọk, kōjeañ ar bōjrak ilo Jetōb Kwōjarjar ej ad ri-jipañ. Ri-jipañ. Im ikar kwaḷọk ke naan in ri-jipañ ej meḷeḷein juon eo ej pād ippaṃ, ej pād ituruṃ, im ej kadedeḷọk juon eddo eo ak juon jerbal eo kwōj kōṃṃane. Ñe ejako Jetōb Kwōjarjar, eban dedeḷọk jerbal eo eṃōj assign eok ñan e. Amen ke? Jeban maroñe kōn jerbal ko ad, jeḷāḷọkjeṇ ko ad, kōṇaan ko ad make. Ak ej bōk Jetōb in Anij, Jetōb Kwōjarjar, āinwōt juon ad ri-jipañ, bwe en jipañ kōj kadedeḷọk jerbal ko. Amen. Ilowaan eklejia eo jaar kōmeḷeḷeiki ilo Wōnjeḷọk, brief wōt kōjeañ, ke elōñ eddo ko jeḷmān doon ak rekajjojo jān kōjeañ, elōñ rej rūkaki, elōñ tikōn, elōñ ro rej bōk eddo in department ko, elōñ rej bōk eddo in ṃweiuk ko, elōñ rej lali jerbal ko, rej dikdik ko ilowaan eklejia, eṃōj kile er, iien jar ko, ko rej kōṃṃan schedule im aolep eddo kein rej itok kōn ke juon ad ri-jipañ. Ri-jipañ in ej Jetōb Kwōjarjar ej jipañ kōj im aolep rej aikuji jipañ eo an. Im include rūkaki in ej kōnono ijin, ij bar aikuji. Eḷapḷọk, eḷap aō aikuji jipañ an Jetōb. Amen. Kōjeañ lukkuun aikuji. Im jen jar bwe en eñin men eo jej kile ilo raan kein āliktata. Ke jeban ñe Jetōb ejako. Jej aikuji Jetōb in Anij bwe en jipañ kōj all the way kadedeḷọk jerbal eo. Amen im amen. Ekwe, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt. Ña ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kadedeḷọk point in adeañ ilo jọteen in kōnke ewōr jet men ko me ikōṇaan kōnono kake kōn Jetōb Kwōjarjar āinwōt juon ri-jipañ. Im kōjeañ ṃōk elōkḷọk ñan Gospel John, 14 jebta kab 26 eoon. Jouj im ṃōk elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Gospel John, 14 jebta kab 26 eoon. Ña ij tōmak ke eṃṃan ami kalimjeke ilo screen kaṇe. Ro me rej lale ilo device ko reḷḷap, āinwōt TV, men kaṇe eḷọk wōt, enaaj eṃṃan ami kalimjeke. 14 jebta kab 26 eoon. Kōjeañ ṃōk lale ippān doon ilo Gospel in an John. 14 jebta 26 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba, 14:26. Kalliṃur eo in ej ba, a Ri-kain eṃṃan ej Jetōb Kwōjarjar eo Jema enaaj jilkinḷọk ilo eta, jilkintok ilo eta. Kaṇe. Enaaj katakin koṃ men otemjej, im kakeememej koṃ men otemjej ñan koṃ, men ko iar ba ñan koṃ. Amen. Men ko ikar ba ñan koṃ. Ta ko Jisōs ekar ba ñan kōj? Ekwe jekar jab rok an kōnono ilo tōre ko ak kaṃṃoolol Anij bwe naan ko an rej pād ipped. Im ilo ad katak Baibōḷ eo im roñjake jeje ko rekwōjarjar im katak jāni, Jetōb Kwōjarjar enaaj kakeememej kōj men kein. Amen. Kaṃṃoolol Irooj kōn Jetōb Kwōjarjar kōnke ej kakeememej kōj kōn men kein. Ej ad ri jipañ. Im kōnke kalliṃur eo in an Jisōs ke enaaj itok im bōk ijo jikin bwe en āinwōt juon ad ri jipañ. Compare kōn, jemaroñ in compare e kiiō pija kein ilo bwebwenato in kalliṃur ṃokta. Im eḷap an kaitoktok limo, kajin pālle ṇe rej ba interesting kōnke kwōjeḷā bwebwenato ko ilo kalliṃur ṃokta, eḷaptata ilo bok in Genesis ke, aolep iien ke ewōr type kwōj loe. Type in Anij, type in Jetōb Kwōjarjar, type in Jisōs. Āinwōt waanjoñak, men in katok ko rekōn katok kaki, rej type in Jisōs. Eo me ej Lamb eo an Anij, ej bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Im ikōṇaan fast forward bwe kōjeañ en roñjake ilo 22 jebta ilo bok in Genesis. Ej waḷọk juon bwebwenato elukkuun kaitoktok limo. Im ij make kōḷmānḷọkjeṇ, wow, elukkuun eṃṃan ke bwe jemaroñ in lo juon pija eo ej kōmeḷeḷeiki jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ilo 22 jebta, ej kōnono kōn bwebwenato in Ebream. Ewōr jet ej keememej Ebream? En ba amen. Im ijeḷā, koṃeañ jeḷā kajjien Ebream. Ebream, jemān ri tōmak otemjej. Ṃokta jān an Anij kar approve e, ekar aikuj in mālejjoñe tōmak eo an. Im ilo 22 jebta ej kōnono kōn aerro kar Aisak ḷeo nejin. Ebream, jeṃṃaḷọkḷọk ilo bwebwenato in ikōṇaan bwe kwōn pijaiki ke. Ebream ej pija in Anij. Aisak ej pija in Jisōs. Im aolep iien kwōj kalimjek bwebwenato in, kwōmaroñ in kalimjek men ko me Anij ekōṇaan bwe kwōn meḷeḷe kaki. Im juon iaan pija ko me kōjeañ kōn kalimjeke jọteen in im relukkuun kaitoktok limo ej kōn Jetōb Kwōjarjar. Ṃoktata, ilo jebta in ej kōnono kōn an kar Anij ba ñan Ebream bwe en bōkḷọk Aisak bwe en katok kake. Ebream ear aikuj in katok kōn ḷeo nejin. Ta ej jab eñin men eo Anij ear kōṃṃane ke? Ekar katok kōn Jisōs. Amen. Āinwōt juon kein jeorḷọk jerọwiwi ko ad. Im Jisōs eo me ej Aisak, ekar represent e, ekar pija in Jisōs bwe en pojak eo ekar ṃōṇōṇō in ajeḷọk e make bwe en juon kein katok. Wow, pija in Jisōs jej lo ijin. Im ioon lokatok eo jejeḷā ke eñin tōre eo, pija eo ṃoktata jej kalimjeke kōn an Anij kaalikkar e kab Jisōs ilo jerbal eo an enaaj kōṃṃane tokālik, epepen, taujin epepen tokālik eo enaaj kūrṃool ilo Jerusalem. Im eḷap an kaitoktok limo bwebwenato in. Eḷap an eṃṃan. Bwe kōnke jej lo an kar Jisōs ṃoktata, Aisak āinwōt Jisōs, pokake jemān im ṃōṇōṇō in leḷọk e āinwōt juon men in katok. Im jeṃṃaḷọkḷọk ke men in ekar bōk jikin ṃokta jān an kar wōr pāleen Aisak. Ewōr jet ej errā ippa, kotak ṃōk peiṃ. Ṃokta jān an kar wōr pāleen Aisak, bwebwenato in ekar bōk jikin. Kwōj ke pād wōt ippa? Bwebwenato in kōn an kar Aisak ṃōṇōṇō in leḷọk e bwe en juon men in katok, ekar bōk jikin ṃokta jān an kar Aisak pāleik juon kōrā. Amen. Wow, juon in pija ke ikōṇaan bwe kwōn itok wōt ippa, kōjro etal wōt im roñjake Jenesis 24 jebta kab 1 ñan 4 eoon. Eḷap an eṃṃan bwebwenato in kiiō, eo ej kaalikkar kōn Ebream. Jenesis 24 jebta, im 1 ñan 4 eoon. 24 jebta, 1 ñan 4 eoon ej ba, im Ebream ear ḷōḷḷap im bwijwaḷe, im Jeova ear kōjeraaṃṃane ñan Ebream ilo men ko otemjej. Im Ebream ear ba ñan ḷeo karijeran, ekwe pija eo ṇe kiiō, ḷeo karijeran eo eutiej ilo ṃweo iṃōn, im eddo in men ko an, eddo in men ko an. Ke naan eo an Ebream in, ij akweḷap ñan eok, kwōn likūt peim ioon unjān neō, im inaaj kōṃṃan bwe kwōn kadijnij kōn Jeova, Anij in lañ im Anij in laḷ, bwe kwōn jab pukot juon pāle ḷeo nejin, nejū iaan liṃaro nejin ri Kenan ro rej jokwe ippāer. Kwōn ilọk ñan āne eo āneō im ñan bwij eo aō im pukot juon pāle nejū Aisak. Amen. Jab meḷọkḷọk bwe tokālik in ededeḷọk bwebwenato ko kōn loktok eo me Aisak ear pojak in leḷọki. Kiiō 24 jebta ej kōnono kōn an Ebream assign-i rijjilōk in. Kiiō ilo 5 eoon ej ba, im, o, 4 eoon kōjeañ bōjraki. Ālikin bwebwenato in kōn loktok eo, Anij kiiō ekar rūtto Aisak. Im ekkar ñan jebta in ej kwaḷọk ke Ebream ekar bwijwaḷe, erūtto kiiō. Im men eo ekar lolorjake ṃoktata eñin bwe ḷeo ri karijeran, ñe kwōnaaj lale ilo kajin Hibru eo ke, ej ba juon ri jipañ. Wow. Kwōj pād wōt ke ippa? Juon an ri jipañ. Im ekar kajjitōk bwe ri karijer in eo me ej ilōñ in aolep ro ilo ṃweo iṃōn, ej bōk eddoin men otemjej. Ekar ba ñan e, kwōn ilọk im bōktok juon pāleen ḷeo nejū Aisak, ibwiljin armej ro aō. Im kaṃṃoolol Anij kōn bwebwenato in bwe ilo Jenesis 24 jebta, ikōṇaan bwe kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in. Ej kobaḷọk ilowaan jebta in ke, ewōr 47 eoon ko ilowaan jebta in. Im ej jebta eo eaetok tata ilo bok in Jenesis eñin. Ej bwebwenato in Ebream eo ej pija in Anij, im ri jipañ eo an ej pija in Jetōb Kwōjarjar. Ejjeḷọk etan ri jipañ in, ejjab kōnono kake ilo jebta in. Ak ej waḷọk ke juon ri jipañ, juon ri karijer, juon eo me ej pojak in pukot pāleen Aisak. Koṃeañ ej fast forward tok ñan iien in, wōn eo ej bōktok lio pāleen Jisōs? Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj? Bwebwenato in ej kaalikkar ke ri karijer in, eddo eo eṃōj an Ebream leḷọk ñan e bwe en bōktok juon pāleen Aisak. Im rainin, āinwōt aō kar ba, Aisak ej pija in Jisōs, im ri karijer in ej pija in Jetōb Kwōjarjar, eo ekar jilkinḷọk bwe en kappoktok pāleen, ej kōnono kōn eklejia eo. Im pija in ej juon men eo me jemaroñ in kalimjeke ñan raan kein kōjeañ ej pād ie, eirḷọk wōt bwebwenato in me kōjeañ ej roñjake. Im an kar ri karijer in ilọk im pukot juon pāleen Aisak, bwebwenato in ñe kwōnaaj lukkuun in kōjeṃḷọke, ej kaalikkar ke ri karijer in ekar lukkuun in roñjake ta eo master eo an ekar ba. Im ekar ilọk im pukottok juon pāleen Aisak. Ekar kōṃṃane men eo Anij ekōṇaan bwe en kōṃṃane. Ak men eo me Ebream ear kōṇaan bwe en kōṃṃane. Ta ejjab eñin men eo Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane ke raan kein? Ej kōṃṃane men eo Anij ekōṇaan bwe en kōṃṃane. Amen. Jisōs ear ba, eban kōṃṃane men ko an make. Ej bōk jān men eo aō. Amen. Enaaj bōktok aiboojoj ñan etan Jisōs. Im Jetōb Kwōjarjar ke ej bōktok armej, juon iaan jerbal ko an Jetōb Kwōjarjar ke ej kaṃakūt būruon armej bwe ren kile ruōer, im bwe ren deel kōn jeorḷọk bōd eo an Anij, im bwe ren itok im ukeḷọk jān jerọwiwi ko aer. im reḷak ukeḷọk, rej erom eklejia an Anij. Amen. Pāleen Kraist. Eñin jerbal eo jej loe ilo bwebwenato in. Lukkuun in eṃṃan. Bwe kōnke rej jipañ in, elukkuun letok juon pija eo me eḷapḷọk an kōmeḷeḷe ñan kōjeañ meḷeḷein naan in ri jipañ. Wōn juon ri jipañ? Im Ebream āinwōt juon an ri jipañ. Ekar kūr ḷein bwe en juon an ri jipañ. Role eo an Jetōb Kwōjarjar in elukkuun in clear adeañ loe. Juon adeañ ri jipañ. Kwaar jeḷā ke ri jipañ in ekar etal ilo ijjilōk eo an Ebream iuṃwin eddo eo bwe en kōṃṃane kōṇaan eo an Anij. Im ejjeḷọk etan ri jipañ in me āinwōt ad ba. Ejjeḷọk oktak ñe in kar kajjitōk ippepiañ etan Jetōb Kwōjarjar, jeban kar kwaḷọk bwe ejjeḷọk etan Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ej title eo an in. Ejjeḷọk etan. Amen. Jetōb Kwōjarjar ej title. Āinwōt juon iaan armej ro ilo Anij. Ejjeḷọk oktak, ri karijer in ejjeḷọk etan. Ej juon pija eo ej kōmeḷeḷe ñan kōjeañ. Im kiiō kōjeañ naaj itok im lukkuun kōmeḷeḷeiki meḷeḷein ri jipañ ṇe. Kōjeañ naaj loe. Āinwōt ri jipañ ñan Ebream, ejjeḷọk etan im ejjab kwaḷọk kōn e make, ak kōnono kōn e make, āinwōt an Jetōb Kwōjarjar jab kōnono kōn e make. Ak ej kaalikkar ñan armej kōn Jisōs. Amen. Jetōb Kwōjarjar jerbal eo an in. Ejjab itoitak im make nōbar e. Ej kōmeḷeḷeik armej wōn in Jisōs. Im ej kalel būruon armej bwe ren deel kōn Jisōs. Amen. Eñin men eo ekar waḷọk ilo raan in Pentekost eo. Koṃ keememej ke Piter ekar jerkak im kōnono iuṃwin kapit an Jetōb Kwōjarjar, Baibōḷ ej ba ke armej ro raar lel būrueir. Jetōb in Anij ekar kōṃṃakūt er. Im raar kajjitōk im ba, ta eo kōmin kōṃṃane? Piter ilo obrak an Jetōb Kwōjarjar ej ba, ukeḷọk im peptaij. Ukeḷọk im peptaij. Amen. Oktak ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Im message eo Jetōb Kwōjarjar ej bōktok bōktak eñin. Ilo an jerbal ippān ri Kristian ro, ri tōmak eo, bwe en maroñ in share gospel eo, naan eo eṃṃan kōn Jisōs. 16 jebta ilo bok in Gospel John, ṃokta jān ad wanlaḷtak wōt. Ilo jebta in ej kaalikkare ñan kōjeañ eḷapḷọk meḷeḷein āinwōt adeañ kar roñjake. Bar jempeḷọkḷọk jān kajin Greek eo naan etan Parakletos, ej kōmeḷeḷeiki ke Jetōb Kwōjarjar ej juon an ri jipañ. 16 jebta, 13 eoon ñan 15, ewōr ke eṃōṇōṇō in riiti tok eoon in? 16 jebta, 13 ñan 15. Eṃṃan, juon eo ekar itōn riit ke? Ṃaanḷọk wōt. Bōk eṃṃan. Ṃōn ke ami roñjake? Eṃṃan ke an wōj? Eṃṃan an itok, koṃṃool tata. Ṃōn ke roñjake? Eṃṃan ke an wōj? Eṃṃan, eṃṃan an itok. Okay, eṃṃan, eṃṃan, koṃṃool tata. John 16 jebta, 13 ñan 15. Ej kōnono āinwōt in, ak ñe Jetōb in ṃool ej itok, enaaj tōl koṃ ñan ṃool otemjej. Ejāmin kōnono jān e make, ak enaaj jiroñ koṃ men ko ej roñjaki, im enaaj kōnono kōn men ko rej itok. 14 eoon, enaaj kaiboojoj eō bwe enaaj bōk aō innaan im kwaḷọke ñan koṃ men otemjej an Jema. Aō eñin unin aō ba bwe Jetōb enaaj bōk men eo ij leḷọk ñan e im kwaḷọke ñan koṃ. Jetōb in Anij enaaj tōl kōj ñan ṃool eo, im ejāmin kōnono kōn e make, ak enaaj bōktok nōbar ñan Jisōs. Amen. Kwōlo ke eddo an Jetōb Kwōjarjar, ejjab ḷōmṇak kōn e make. Jetōb in Anij ejjab, Jetōb Kwōjarjar ejjab kōjaḷ jān Jisōs. Erro juon wōt. Im ej kōmeḷeḷeiki āinwōt an eoon in ba. Ej kōmeḷeḷeiki naan eo ñan kōj bwe jen meḷeḷe. Kaṃṃoolol Anij kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Okay, kiiō karreotan ri jipañ eo, ak ḷeo an Ebream, ri karijer eo an. Kajjitōk ṇe ej ba, karreotan ḷeo ri jipañ an Ebream, ak ri karijer eo an. Im meñe ilo jebta in 22 jej jab lo etan ri karijer in ak kwōjeḷā elōñ etan eo jej jemaroñ in kōmeḷeḷeiki role in an ri lale ak ri jipañ in ak ri karijer in an master eo an ṇa etan Ebream. Im elōñ Bible scholar ro rej katak im loe ilo katak ko an Baibōḷ rej ba eñin ej ḷeo enaaj kar ekkar tata bwe en pinej jenkwan Ebream ñe emej, ñe ear ejjeḷọk nejin Ebream, enaaj kar eñin armej eo ekkar tata bwe en bōk eddo in ak bōk jeraaṃṃan ko an Ebream. Ijoke kōnke Anij ekōṇaan bwe en jejjet ñan plan im pepe eo an, ekar leḷọk nejin Ebream. Amen. Kōnke en jejjet pija kein kōjeañ ej kallimjeki. Okay, kōjeañ ṃōk lale ṃōk āt in, etan ri karijer in ej waḷọk ilo 15 jebta, 1 ñan 2 eoon. Elōñ scholar rej ba bōlen eñin kar ri karijer eo. Ejjab lukkuun sure kar eñin ke. Ak jen ṃōk lale ilo jebta 15 in bok in Jenesis, 1 ñan 2. Jenesis 15 jebta, 1 ñan 2 eoon. 15 jebta, 1 ñan 2 eoon. Ej ba, ālikin men kein, naan an Jeova ear itok ñan Ebream ilo juon vision im ba, Ebram, kwōn jab mijak, ña aṃ likōpejñak im enaaj kanooj ḷap wōṇāān. Im Ebream ear ba, eñin naan ko an Ebream, O Irooj Jeova, ta men eo kwōnaaj letok ñan eō, bwe ejjeḷọk nejū im ajri eo enaaj an ṃweiō iṃaō, Eliesar, ri Demeskōs eo. Ri Demeskōs, Eliesar. Okay? Ilo an ri katak Baibōḷ rein letok kōmeḷeḷein ñan kōjeañ, elukkuun juon men elukkuun jipañ kōnke jebta in me kōjeañ riiti ilo 24 jebta ejjab kwaḷọk etan ri karijer in. Ak kiiō ilo 15 jebta, jej lo an Ebream kōnono kōn ri karijer in. Eo ej kajjitōk ilo jar in ej ba, Irooj, kiiō irūtto aō ejjañin wōr nejū ajri, ak kiiō jeraaṃṃan kein renaaj an Eliesar bwe eñin ri karijer eo kar an Ebream. Ekkar ñan ri katak rein an Baibōḷ, Eliesar ekar eñin title eo an juon ri bōk eddo in men ko ṃweien master eo an. Juon ri karijer, juon ri jipañ. Kōm kar eñin title eo rekar leḷọk ñan e. Im jen ṃōk lale ṃōk meḷeḷein naan in Eliesar ilo kajin Hibru. Kajin Hibru eo ej letok im kōjepelḷọk meḷeḷe ko ruo ilo āt in. Im juon wōt āt in, ak ñe enaaj kōjepele ṃōttan kein ruo ilo āt in, ewōr meḷeḷeir. Nōṃba 1, kōjeañ ṃōk lale ṃōk ilo note ṇe, meḷeḷein ilo kajin Hibru ej ba Eliezer. Ñe enaaj jepel im ruo ṃōttan, meḷeḷe ko eñin. Naan ṇe El, ewōr enaaj kōmeḷeḷe ta in El. El aolep iien ej jerbal ñan Anij. Eñṇe me koṃ aer El Shaddai, El Elyon, El Adonai. E? Kōnke El, naan ṇe El, El, ej itok jān kajin Hibru eo, ej represent e Anij. Anij ekajoor. Im naan ṇe Esar, kajin Hibru eo ezer, meḷeḷein ri jipañ, ak jipañ. Ñe jenaaj kokobaik naan kein ippān doon, eñin meḷeḷe eo. Anij in jipañ. Amen. Ta Jetōb Kwōjarjar ej ke Anij? Aet. Ej ri jipañ. Eñin men eo Jisōs ear ba. Kōjeañ ṃan leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Juon in Revelation ej waḷọk jān etke ro rej kaalikkar jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Ke Ebream ear ba eñin armej eo enaaj bōk jikū, Eliezer, im meḷeḷein El, Anij ekajoor, Ezer ej ri jipañ, jipañ, Anij in jipañ. Ejjeḷọk kobaik naan in, Anij in jipañ, meḷeḷe eo ej jipañ, jej lo ijin, kōnke Anij ekabwilōñlōñ. Im karōk ko an, tọujin epepen tokālik bwe Jetōb Kwōjarjar en adeañ ri jipañ ilo epepen kein. Amen ke? Ej baj eṃṃan ke kōjeañ ejjab make iadeañ? Ewōr juon ej jipañ kōjeañ. Ewōr juon ej jipañ kōj bwe jen jab perak ilo ad kōṃṃane jerbal eo. Kaṃṃoolol Anij kōn Jetōb Kwōjarjar. Ekwe, Jetōb Kwōjarjar jej bar lo ilo bwebwenato in ke ej pukot e, āinwōt ri karijer eo, ekar pukot lio pāleen Aisak. Eo ej represent e Jisōs. Im Jetōb Kwōjarjar ilo epepen in kōjeañ ej pād ie, ej ukot armej bwe ren erom lio pāleen Jisōs. Jab meḷọkḷọk bwe Jisōs enaaj jepḷaaktok bwe en bōk kōrā eo ippān. Im kōrā eo ippān ñe ej eklejia eo. Ejjab building ko jej jar ilowaan. Kōj armej ro an Anij. Ṇa etad eklejia eo. Im eñin armej eo Jisōs enaaj itok ñan e. Ñe enaaj itok im bōke, ekkar ñan katak ko adeañ ilo Baibōḷ bok eo an Anij, ej itok ñan juon eklejia eo erreo, eo epen epojak, āinwōt ñe juon kōrā eo ej lōtlōt im pojak ñan ḷeo an ilo iien ṃōrā. Āindein kwōjkwōj in pālele eo enaaj kōṃṃan ijo ilañ kōn eklejia eo im Jisōs. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, eṃōj an Anij jilkintok ri jipañ in ad bwe jen maroñ in bōk ṃōttan jerbal eo an Anij ilo laḷ in rainin. Ewōr jiljilimjuon men ko kōn Jetōb Kwōjarjar. Jiljino men ko kōn Jetōb Kwōjarjar ikōṇaan remind e kōjeañ kake. Ekkar ñan jebta kein kōjeañ ar riit ippān doon. Nōṃba 1, ñe kwōj take note, Jetōb Kwōjarjar ej bōktok aenōṃṃan. Im ej kaperan, im ej jipañ kōj. Ekkar ñan John Gospel, 14 jebta kab 16 eoon. Nōṃba 2, ak leta B, ej katakin kōj im kakememej kōj katak ko an Jisōs. Amen. Jetōb Kwōjarjar eban kakememej katak ko an Buddha, katak ko an Joseph Smith. Enaaj kakememej eok katak ko an Jisōs. Amen. Eban jejjeḷọk jān assignment eo an. Im eḷaññe enaaj kar wōr kajjitōk rainin, eo assignment eo an Jetōb Kwōjarjar, assignment eo an Jetōb Kwōjarjar ej ñan eklejia eo bwe en jipañe. Amen. Eklejia eo jej jerbal ippān Jetōb Kwōjarjar. Side by side. Im tariṇae, bōḷ ṃaanḷọk ilo tariṇae in bwe jen wini ro jet ñan lọmọọr. Okay? 14 jebta 26 ej kwaḷọk ñan kōjeañ ke enaaj kakememej kōj. Ñe jej meḷọkḷọk juon men ke, elōñ rej ba, elōñ ri Kristian rej ba, ekwe ña kiiō imeleleḷọk, irūttoḷọk, imelele. Ak in ṃōk kajjitōk, Jetōb Kwōjarjar ej ita? Ej kakememej kōj. Im ñe kwōj memeleleḷọk ke, jab meḷọkḷọk ri jipañ eo aṃ. O Jetōb Kwōjarjar, kwōj aō ri kakememej. Elōñ rej meḷọkḷọk men ko raar bōki. Jet kōrā rej meḷọkḷọk men ko ṃweier im aolep eañ im rak erri men ko ṃweier. Juon kōrā ikar roñjake testimony eo an, ekar meḷọkḷọk wallet eo an. Im ej etale purse eo an, ejaje emeḷọkḷọk ke epād lowaan ep eo an. Ej itok im aolọk ñan ajri ro nejin im ḷeo ippān, ia likūt wallet eo aō ie? Ekwe iñak ke ejako wallet eo aō, iban ṃakūtkūt bwe ejako wallet eo. Ej deḷọñḷọk ilo ruuṃ an im jar bwe Irooj en kakememeje. Ekeememej. Eba lukkuun joḷọk bōd, eñe ilo purse eo aō, ep eo aō. Ekar pād wōt ije. Jetōb Kwōjarjar ke elukkuun Wonderful. Emaroñ kakememej eok jekdọọn ta eo kwōmeḷọkḷọke. Ewōr jete jet rej ba in ba amen? Ij kaṃṃoolol Anij bwe ejjab aō naan in. An Jisōs ej ba enaaj kakememej eok. Im jabdewōt men eo kwōj meḷọkḷọke, Jetōb in Anij enaaj kakememej eok. Ej pād bwe en jipañ eok. Jab meḷọkḷọk. Ej pād ilo laḷ in rainin bwe en jipañ kōjro. Amen. Im en bōjrak ad ba ke jemōj ṇe im ejjeḷọk enaaj jipañ kōj, kōnke Jisōs ekar kallibūr ke ekein ri jipañ eo. Im jejeraaṃṃan bwe elōñ adeañ ri jipañ. Enaaj kakememej kōj aolep men ko eṃōj katakin kōj kaki. Kaṃṃoolol Anij. Amen. Ekwe ij kaṃṃoolol Anij. Ewōr juon likao ṃōttadeañ iban ba, rikaki. Ej jerbal ippādeañ ilo outer island rainin. Im ekar ilọk ñan juon iien ilo mej ilo Laura. Im ear roñjake an juon iaan rikaki in ba erro kōmeḷeḷeiki kōjjeḷā eo ekar kōmeḷeḷeiki baaṃle ko. Itok im jutak im bōk kuṇaan bwe ri kile im eba, ekwe joḷọk bōd bwe kōjjeḷā eo ekar waḷọk ilo Pijemān Ebi ejjab aō. Ikar jab kōjjeḷā ke raar likūt eta im ba ke ejako limen ilo etan Irooj, ilo ankilaan Irooj. Ebwilōñ ḷadik eo, ejjañin kar rikaki, rainin ej rikaki. Ebwilōñ bwe ekar katak ippādeañ im eba, iaan ejjab jako ilo ankilaan Irooj, ak enaaj jako ilo ankilaan wōn? Im ke rej leḷọk iien eṃṃan bwe en kōnono ḷadik in, ejutak eba, ekwe ibūroṃōj ak ikōṇaan kajiṃwe naan eo an rikaki e. Joḷọk bōd ak ejako ilo ankilaan Irooj. Ke ejeṃḷọk iien eo, ḷeo ekar tok, rikaki eo an ba ekar tok kajjitōk eba, ḷōmān, kwōj jar ia? Eba, ekwe ij jar Full Gospel. Ej pode. Emeḷeḷe ke kōj wōj jeḷā kōn gospel eo. Kaṃṃoolol Anij kōn eklejia kein ad. Amen. Bwe jej jutak firm ioon naan ko an Anij. Jejeḷā ta eo jej kwaḷọk kake im katakin armej kake im jej dāpiji ṃool eo, kōnke jej kaṃṃoolol Anij. Jetōb Kwōjarjar ej ad ri jipañ. Ilo leta C, ej kaalikkar ke enaaj witness kōn Jisōs im jipañ kōj bwe jen witness kōn Irooj. Amen. Naan in witness ke ej tokjān bar naan ṇe kajin pālle ṇe testify. Ak juon eo me kōnnaan kōn ta eo eṃōj kōṃṃane ñan mour eo an. Amen. Im jet iien ke kwōmaroñ jab jeḷā kwaḷọk kōn gospel eo, ak testimony eo aṃ ke emaroñ juon kein kañōltok armej ñan lọmọọr kōn ta eo Anij ekar kōṃṃane ñan mour ṇe aṃ. Kwōmaroñ jab quote eoon, āinwōt rikaki ro rej quote eoon joṃaan im jeḷā Baibōḷ, ak ñe kwōjeḷā ke Anij ekar lọmọọren eok jān jerọwiwi ko aṃ im kwōpād ilo juon mour eṃṃanḷọk jān mour eo ṃokta, kwōj aikuj in witness kōn mour eo aṃ. Amen. Ta ejjab eñin men eo ekar waḷọk ilo mour eo an Paul ke? Aolep rekar jeḷā kajjien Paul. Ejjañin kar kwaḷọk gospel ak rekar kile wōn e ekar eñin ḷeo ekar liaakḷọk eklejia eo. Ak kwōlo ke rej lo mour eo an, elōñ rekar kōṇaan oktak im convert ñan tōmak eo an ri Kristian. Kwōjeḷā etke? Testimony eo an. Im aolep ri Kristian ro ewōr adeañ testimony. Jen share ñan ro jet, kwaḷọk kake. Ñe kwōj jab meḷeḷe, kilōke Baibōḷ, kōjerbal testimony eo aṃ. Jetōb in Anij enaaj jipañ eok kōn message eo, kōn mour eo aṃ. Im wāween an Anij kar bōktok eok ñan lọmọọr. Ej juon men eo aiboojoj. Leta D ej ba ke enaaj ṇa ruōn laḷ kōn jerọwiwi. Juon iaan eddo ko an Jetōb Kwōjarjar eñin. Ṇa ruōn laḷ. Amen. Ej kalel būruon armej kōn jerọwiwi. Kwaḷọk ke rebōd. Kwaḷọk ke rej aikuj kajiṃwe er. Im eṃool men in, kwōjeḷā ej waḷọk ilo bar jikin jar. Ej waḷọk ilo al ko, alin jar. Ña ijeḷā bwe ikar bar jakri ijin im ikōn roñjake alin jar. Ewōr juon men ikōn eñjake. Āinwōt ej ṇa ruō. Kwaḷọk ke ibōd. Kwaḷọk ke iaikuj kajiṃwe er. Ijeḷā ke elōñ iaami raar bar witness e men in. Im eñin jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Ekōṇaan bwe jerọwiwi en alikkar iṃaan mejed. Im bwe jen kōṇaan oktakḷọk jān jerọwiwi. Men eo ej kōjepel kōj jān Anij eñin jerọwiwi. Im eñin men eo enaaj kōṃṃan bwe jen tūṃ jān mour in deeo, jerọwiwi. Im ñe jerọwiwi enaaj pād wōt im abide ilo mour an juon armej, eban qualify ñan deḷọñe aelōñ in Irooj. Ej kōṃṃan bwe jen keememej aolep iien. Ke Jetōb Kwōjarjar enaaj kakeememej kōj, enaaj ṇaar wōd. O, kajiṃwe eok, kwōbōd. Kajiṃwe jerọwiwi ṇe ilo kwe. Ejjab waḷọk ilo mour an jekūrjān wōt ak bar ri-Kristian. Ilo iien ko jej kōṃṃan likjab, Jetōb in Anij enaaj kajiṃwe kōj. Enaaj kajiṃwe būruōd. Okay, leta E. Ej katakin kōj ṃool eo. Āinwōt ad kar riiti ilo 16 jebta kab 13 eoon. Ṃool eo ke ebar ejjeḷọk ijellọkin. Jisōs ej ṃool eo. Amen. Im eḷaññe jekōṇaan jeḷā kōn Jisōs eḷapḷọk im kōn ṃool eo, okay, Jetōb Kwōjarjar ej jipañ kōj. Amen. Jen kajjitōk im ba, Rikaki, Jetōb Kwōjarjar aō ri jipañ, kwōn katakin eō ṃool eo. Amen. Im leta F ej kaalikkar ke ej bōktok aiboojoj ñan Jisōs, ak ej bōktok nōbar ñan Jisōs through mour ko ad. Amen. Kwōlo eḷak wōr men ewaḷọk jān mour ko ad kōn tokjān an Jetōb Kwōjarjar jerbal ilo kōj, ej kaiboojoj Jisōs. Ej kōṃṃan bwe Jisōs en bōk nōbar eo. Amen. Jisōs en bōk aiboojoj eo. Ilo aolep men jej kōṃṃani im retōprak, im rej bōktok aiboojoj ñan Jisōs. Kōnke Jetōb in Anij ej jerbal ilo kōj. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan ṃool in an Anij ak Jisōs ilo an jerbal ilo kōj? Āliktata kōjeañ naaj bōjrak ijin. Im ṃokta jān ad naaj kōmeḷeḷeiki ṃōttan eo kein kāmen ilo katak in ak series in katak in, kōjeañ naaj bōjrak ijin im jepḷaaktok ilo Wōnje in laḷ im ñe eṃṃan iṃaan kilaan Irooj, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im katakin kōn jerbal eo an kar Jetōb Kwōjarjar āinwōt kar juon ri jipañ ilo eklejia eo ṃoktata. Im kōjeañ naaj lo eddo ko an im an kar jipañ eklejia eo ṃoktata ñan rainin jej lo jerbal kein ke rej wōnṃaanḷọk wōt. Eñin juon iaan men ko rej kaṃool ke Jetōb Kwōjarjar ke ejjañin etal, ejjañin kun. Jetōb Kwōjarjar ej jerbal rainin ippān eklejia eo. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ naaj bōke next week ñe eṃṃan im Irooj ekōṇaan kaitokḷọk mour kein ad. Bwe inaaj bar jepḷaaktok im katakin kōj kōn jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar āinwōt juon ri jipañ ñan eklejia eo ṃoktata ilo Jerusalem. Anij Jemem ilañ, kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok kōn jọteen in ḷọk rainin, kōn men ko kōm ar uñūri im kōnono kaki kōn Jetōb Kwōjarjar ko rej kaalikkar ṃool eo ñan kōm Irooj āinwōt juon eo kwaar kappeiki bwe en juon aṃ ri jipañ. Kōm jeḷā ke kōmij jab make iaam. Elōñ iien ri kōjdat eo ej bōktok ṃoṇ ñan kōḷmānḷọkjeṇ ko am im ba ke ejjeḷọk ej pād ippem, ejjeḷọk ej kea kōn kōm, ejjeḷọk ej pād iturum. Ak kōmij meḷọkḷọk jet iien ñe ḷañ ko an mour in rej itok im pinej mejaṃ im kajjioñ in kōṃṃan bwe kōmin jab lo ri jipañ in aṃ. Ak eḷap aṃ jeraaṃṃan bwe kwaar bar kakeememej kōm jọteen in rainin im katakin kōm ke ñe kōmij itōn ebbeer im mijak im lōḷñọñ, kōmin jab meḷọkḷọk ke ewōr juon kwaar kappeiki bwe en aṃ ri jipañ im bwe en jerbal ilo kōm im kōṃṃanṃan ankilaam im bōktok aiboojoj ñan etaṃ. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en ḷapḷọk an jerbal ilo kōm im kōmin jerbal ippān. Kōṃṃan bwe kōmin armej ro kōmin ej ṃōṇōṇō in wūjlepḷọk mour ko am im kōtḷọk kōm bwe kwōn kōjerbal kōm ilo wāween ko reṃṃan ilo mour in. Through lọñiṃ, through kōḷmānḷọkjeṇ ko am, peiṃ im neeṃ, ānbwinnūṃ, bwe kōmin kaiboojoj eok Irooj. Āindein ña ij jar im likūt jar in ippān armej rein aṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan er kōn katak eo kōm ar roñjake ilo jọteen in ḷọk rainin. Seal e im kōṃṃan bwe ren ṃōttan uwaan mour ko am ilo kōṃṃan jijet jutak im jerbal ko am, kōnono ko am, ren reflect katak kein ilo kōm. Āindein ña ij jar bwe ren mour ilo kōm. Kōmin roñjake im rekōṃṃane naan eo aṃ. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Amen im amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin.